أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا، وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والشكر لله والثناء على الله. Nah, alhamdulillah, bersyukurlah. Syukur, واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Syukurlah kepada Allah jika betul-betul kamu, nah, ore yang semboh kepada Allah, beribadat kepada Allah. لئن شكرتم لأزيدنكم. Jika kamu bersyukur kepada Allah, لأزيدنكم, nescaya Tuhe kato, aku akan tambah kepada kamu. Tambah rezeki, tambah kebaike kepada kito, insya-Allah. Empat perkaro kito keno buat setiap hari. Hok Tuhe sebut, يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا. Hei ore berime, اركعوا, hendaklah kamu rukuk kepada Allah, tunduk kepada Allah. واسجدوا, sujud. واعبدوا ربكم, sembah Tuhe kamu. وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Dan buat bendo molek. Buat bendo molek. Deh, itu saja diperintah kepada kita. Empat perkara. Rukuk, sujud, sembah Tuhe. Lepah tu, buat bendo molek. Jange duk buat bendo tok molek. Tak itulah. Alhamdulillah, kita mari tengok ayat yang ke-7. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayat 7 surah Ali Imran. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات. Ia atau Dialah, Allah lah yang menurunkan kepada kamu, wahai Muhammad, kitab suci Al-Quran. Dale Suratul Ali Imran, hok mulo-mulo tu sebut, Alif Lam Mim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق. نزل. Hok dulu نزل, hok ni أنزل. Deh. نزل, Tuhe turun ansur-ansur. Tadarruj, turun secaro ansur-ansur. Seayat duo ayat. أنزل, Tuhe turunke daripado Lauh Mahfuz kepado langit yang ketujuh. Kemudie langit ketujuh turun pado langit yang pertamo. Jadi, Tuhe turunke hok ni ni. Nah, أنزل. Tuhe sebut, نزل عليك الكتاب بالحق. Hok ni, أنزل عليك الكتاب. Tuhe turunke di atah engkau tu Al-Kitab. Qure. Ni namo Qure. Qure ni namo banyok. Pertamo, namo Al-Quran, hok tu masyhur lah. Al-Furqan, Al-Kitab, Al-Huda. Semuo saat ni tu ado ore Arab sebut كثرة الأسماء, namo banyok, تدل, menunjuk, على شرف المسمى, menunjuk di atah mulionyo musamma. Qure tu sendiri tu mulio. Dah Tuhe sebut, هو الذي أنزل عليك الكتاب. Io diolah yang menurunke di atah kau ke kitab. Dah, Tuhe turunke kitab. منه, di antaronyo, makno sebahagie besar daripadonyo. Sebahagie besar pado ayat Qure tu ialah آيات محكمات, ayat-ayat muhkam. Ayat muhkam yang tetap tegas nyato maknonyo serto jelas maksudnyo. Itulah sebahagie besar daripado Qure ni maknonyo jelah. Nah, maknonyo makno dio tu nyato. Seperti Tuhe sebut, قل هو الله أحد. Katakanlah Tuhe tu Ahad, satu tunggal. الله الصمد, Tuhe ditumpu oleh sekalie yang lain pado Allah. لم يلد, tidok melahir, ولم يولد, tidok dilahir. ولم يكن له كفوا أحد, dan tidok ado yang setaro denge Tuhe. Nah, dan Tuhe sebut الحمد لله رب العالمين. Makno dio tu jelah. Segalo puji bagi Allah sekalie ale. الرحمن الرحيم. Dan Tuhe sebut banyok lagi ayat-ayat hok yang jelah makno dale Qure. Dah, makno dio tu jelah, napok jelah jugo. Zahirnyo maknonyo. Dah. Lepah tu panggil ayat muhkam. Ayat muhkam ni iaitu ayat yang tidok buleh ihtimal, tok buleh tanggung. Melainke di atah satu makno sajo. Tidok buleh dipahamke beberapo makno. Ayat yang jelah, qat'i itu dale kaedah ore panggil dah. Yo kito sayo nok royak sikit. Dale หลักการ atau dale kaedah besar, dale semuolah, tok kiro apo-apo pun lah, tok kiro ilmu Isle, ilmu puok-puok buke Isle pun serupo, yo kaedah ni berlaku. Iaitu satu kaedah ore panggil, ado sebut إن كنت مدعيا. Jika adolah kamu saat ni mendakwa, فالدليل, mako keno cari dalil. Kalu kito กล่าว atau kito อ้าง, kito dakwa, mako keno cari dalil. Keno cari dalil. Nah, kalu kito saat ni tu กล่าวอ้าง, kito dakwa semuo saat ni tu فالدليل, mako hendoklah keno cari dalil. Cari dalil. Tok kiro, kalu kito dakwo atah duit kito duk demo. Mano dalil? Bukti contohnyo lah. Apo ni demo tok, apo ni kito dakwo tu. Kito bayar doh. Kito bayar doh misal. Mano bukti? Atau demo bayar doh. Mano bukti? Nah, ore panggil dakwo lah tu. Yang keduonyo, وإن كنت ناقلا, dan jika adolah engkau nakal. Engkau nakal, serupo Quran ni, ore panggil ambik daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi terimo pado Jibril, Jibril terimo pado Tuhe. Mako فعليكم، Fas-sihhatu, makno alaikumus sihhah. Mako wajib di atah kamu keno cari sohahnyo, kesahihannyo. Keno cari deh bukti-bukti hok yang menunjuk di atah sohah betul Quran tadi. Sebab tu Quran ni, nah, bilo sebut atah Quran, Quran ni dio al-manqul bit-tawatur, dio dinakalkan deh secaro mutawatir. Maknonyo ore hok royak atau hok meriwayatkan, rawi, perawi saat ni tu meme hok yang deh siqah deh 100%, hok yang dipercayai semuo rawi-rawi hok yang royak Quran saat ni. Deh. Royak ambik daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepah tu ore panggil, nah, qat'iyyatu ats-tsubut. Dio ado duo. Qat'iyyatu tsubut. Maknonyo sabit Quran atau hadis ni, Quran ni cerak dah lah, ore panggil sabit daripado Nabi, Nabi ambik pado Jibril, Jibril ambik pado Tuhe ni tu qat'iyyah, maknonyo menghukumkan secaro putuh bahawo meme dah daripado Allah. Deh. Ore panggil subut daripado Allah. Sabit Quran daripado Allah. Situ so. Deh. Dah hok ni ni semuolah. Sebab tu ore panggil hadis Quran ni, dio ado martabat, apo, Quran ni meme mutawatir. Tapi kalu hadis hok sekali je, sahih. Hadis sahih. Yang keduo, hadis hasan. Yang ketigo, iaitu hadis dhaif. Yang keempat, hadis maudhu'. Dan sahih saat ni tu ado hok mutawatir. Hok mutawatir tu maknonyo hok tidok buleh bakik bohong. Kerano ore hok royak tu terlalu tinggi siqah kepercayaan dio saat ni. Deh, sangat. Lepah tu banyok. Lepah tu seumpamo dio dari awal sapa akhir, sapa maso kito suk, sapa maso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rama. Oh, panggil mutawatir lah tu. Dah sahih. Dan sahih saat ni pulo terbagi kepado sahih li zatih. Hadis tu sahih, sahih li ghairi. Kerano ado hadis-hadis lain yang menguatkan, wak jadi kuat. Dan ado hadis hasan li zatih. Maknonyo hasan sendiri hadis tu saat ni dan hasan li ghairi. Dan ado hadis dhaif. Hadis dhaif ni buke hadis tu dhaif, tapi rawi tu dhaif. Nah, rawi tu dhaif. Bilo rawi tu dhaif atau hadis tu kade-kade ado jugo hadis dhaif, hadis yang bercanggoh denge hadis sahih secaro langsung, mako tidok diterimo lah. Deh. Tapi sebenarnyo hadis dhaif ni ialah hadis yang buke hadis tu dhaif, iaitu perawi, reporters atau juru periwayat tu. Perawi tu ialah dhaif, tidak dipercayai seperti hadis sahih. Deh. Dan ado satu lagi hadis maudhu'. Nah, hadis maudhu' ni iaitu hadis yang direka buat, ore buat hadis banyok dulu. Deh, disebabkan oleh politik dan sebagainyo lah. Ado buat hadis. Nah, kemudie masalah sayo nok sebut sini ore panggil masalah ayat Quran ni, ore panggil ayat-ayat ni yo sabit yakin daripado Allah. Dan Quran ni supo kito dok sebut ore panggil tak dok. Nah, zalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Kitab tu ialah kitab yang tidak ada syak padanya. Nah, jadi petunjuk pada orang bertakwa kepada Allah. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Dan kitab tu juga yang tidak ada syak bahawa diturunkan daripada Allah. Kerana Quran ni tak ada kitab hok seperti Quran di atas dunia ni. Dalam sudut tanda sungguh nampak ชัดเจน jelas. Kuttab ada penulisnya yang terdiri daripada 20 orang lebih. Penulis atau kerani atau orang panggil เลขา lah. Deh, penulis-penulis kuttabul wahyi. Penulis-penulis wahyu. Dan jelas. Nah, Adonyo silsilah sejaroh. Buleh royak usuk asa turun ayat ni turun di mano, contohnyo supo ngan ayat Tuhe sebut, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Mako ayat hok tunjuk kato agamo Isle tu sempurno turun di Arafah. Leh, turun di Arafah. Dan ayat hok Tuhe sebut, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram," turun di Gua Hira. Nah, ayat pulo, nah, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Ayat turun di Gua Sur. Dan ayat turun semuo sakni tu, ayat-ayat semuo diturun sakni tu, tando semuo. Tando sehinggo tidok buleh dipertikaikan lagi. Tidok buleh lagi kito nok syok, nok gapo, kerano ado tando semuo. Dan ayat-ayat Quran sakni tu ado sejarohnyo, mulo-mulo tulih. Nah, mulo-mulo sakni tulih di atah belule, di atah pelepoh tama. Jarid, ore panggil jarid, atah pelepoh tama, belule, leh, batu dan sebagainyo. Makno usuk asa. Ado perkembangannyo, pah tu ko bertamboh. Mulo-mulo tak ado titik, pah tu ado titik. Ini tando bahawo meme ado, nah, usuk asalnyo. Itu penting dale masalah kito nok percayo. Nah, ado usuk asalnyo. Dan ado tando turun di Badar, turun di Uhud. Nah, turun di Madinah. Dan dio buleh bahagikan ayat Quran kepado Makkiyah, Madaniyah. Ayat hok turun di Mekah, ayat turun Madinah. Semuo ado. Nah, pah tu pulo buke sekadar tu sajo. Ado pulo ayat sakni tu turun hal ore tu ore ni. Dan ado jugo sebut. Nah, idh huma fil ghar, contoh sebut Sayyidina Abu Bakar secaro domir. Dan ado sebut Zaid bin Harithah. Dan ado sebut sejaroh-sejaroh sebut. Mako itu tando meme. Nah, meme satu perkaro yang tidok ado pado kitab-kitab yang lain. Dan ado turut silsilah 23 tahun tempoh turun Quran sakni tu pulo. Pah tu pulo, kalu kito tengok, nah, ketiko koh maso belum turun, kalu kito tengok kok, deh, Quran ni, deh, turun, deh, situ turun sini, tando semuo. Tu pun kito tidok tengok lagi sudut, deh, mukjizat, deh, nawahi atau sudut-sudut mukjizat. Tak kiro kito nok tengok mukjizat dari segi lafaz, dari segi makno, apo sajolah. Tapi yang penting sayo nok royak sini bahawo Quran ni meme qat'iyatus thubut minallah. Dan putuh sabit bahawo dio meme turun daripado Allah Subhanahu wa Taala. Sebagaimano Tuhe sebut, "Huwallazi anzala alaikal kitab." Allah lah yang, dio lah yang turunke Quran. Tok soh dok syok lagi lah. Doh tok soh dok ragu-ragu lagi kato, wak sendiri ko, wak tu, wak ni. Tak ado. Tuhe yang turunke Quran. Tuhe turun Quran. Neh. Tu Tuhe tok se wi syok. Tok se wi syok. Nah, sebab Quran ni, sebab tu subut yang duonyo kito tok se hurai banyok tu. Ore panggil masalah dilalah. Masalah makno. Makno. Makno sakni tu ore panggil ado yang, nah, qat'iyatud dilalah dan ado hok dhanniyatud dilalah. Qat'iyatud dilalah maknonyo makno yang putus, tak buleh kito nok pakai makno melainke itu sahajo. Deh. Tu makno satu yo. Tok leh nok pakai lagu lain. Nah, contohnyo, Tuhe sebut, يا أيها أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. He ore berime, jange masuk rumoh hok buke rumoh kamu. Tengok, makno jelah dok? Makno jelah. حتى تستأنسوا, hinggo keno mitok izin, وتسلموا على أهلها. Wi sale dulu. Itu lebih baik bagi kamu, supayo kamu dapat jadi peringate. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم. Maka jika kamu gi rumoh dio tak dok sore habuk, jange masuk sehingga dapat diizin. Tak dok tue tak apo, mitok izin dulu. Makno jelah ke? وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لهم. Kalu ore suruh kelik gi rumoh ore, ore kato tak apo kelik, tak usah masuk, maka kelik. Itu lebih baik. والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Hak ni Tuhe royak, ha? Bendo ni jelah makno apo? Makno jelah. Tok leh, tok seh masuk, tok seh gapo. Neh, ha, sayo cubo nok ambik ayat-ayat hok biaso ore panggil hok buleh faedoh. Ayat semuo faedoh tapi keno tepak bagi nok kito buleh dapat tahu. Oh, hukum-hukum hok pekoh-pekoh lain lagi. Dah ado Tuhe sebut contohnyo lah. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Ore perempue yang ditolok keno tunggu beredoh tigo kali quru', tigo kali suci. Khilaf ulama. Kato setengoh, tigo kali suci tu tigo kali haid. Kato setengoh, tigo kali suci ialah tigo kali suci, iaitu at-tuhru, cuci lah ketiko suci. Maka hok ni ni ore panggil hok zanniyatud dilalah. Maknonyo, makno dio sakni tu zan. Makno dio zan. Makno dio ado buleh ditanggung beberapo makno. Dah banyok sekali biaso ore kecek, lepah tu Quran ni ore panggil kalamullah. Bilo kato-kato Allah, keno ore hok nok ตีความ atau ore panggil nok pentafsir tu meme keno ore tertentu sahajo. Kito nok pehe secaro ijmali tidak ado masalah. Nok pehe ijmali, nok pehe secaro maqasid atau เจตนารมณ์, Siye panggil เจตนารมณ์. Tujue ayat tu nok pehe maksud secaro umum itu banyok ore buleh pehe belako. Deh, sebab tu Quran tu dio mubin ke, dio nyato. Nyato maknonyo taujih dio, dio nok suruh gapo tu jelah. Nok suruh wak gapo, nok suruh tu jelah. Deh. Tapi ado bendo-bendo hok Tuhe Allah, ore panggil rahsia Quran. Sayo nok bagi contoh kepado puak kito. Tuhe sebut dale Quran, وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Katokanlah, dan katokanlah kepado ore perempue yang berime. يغضضن من أبصارهن, keno tunduk muko, tunduk mato dio. Jange tengok ore jate, tengok gapo lah. Maksudnyo ore panggil tok seh buko peluwe, tok seh kato tok leh nampak ore jate. Dok raso itu ini. Dak, dak, dak. Kalu tengok, baru panggil tengok cei-cei je lah, tak ado tu gapo. Dah tengok untuk lalu dan sebagainyo. ويحفظن فروجهن, dan keno jago. Tapi sayo nok royak ni. So, hok Tuhe sebut, ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Tengok Tuhe bijok, hakim. Tuhe kato, dan kamu tidak buleh tunjuk hias. إلا ما ظهر منها. Melainke bare hok zahir daripadonyo. Jadi ulamo pakak. Tuhe senyap sini, ore panggil. Ado di antaro bendo hok Tuhe maskut anhu. Tuhe senyak untuk kito, untuk jadi sesuai kepado sungo. Jadi banyok ulamo tafsir, illa ma zahara minha. Bare hok zahir padonyo ni ado ulamo tafsir muko. Muko. Muko dan tange. Dan ado ulamo yang mentafsirkan bahawo hias hok buleh zahir tu baju. Baju pakai lek luar ni kan. Baju lek luar. Nah, muko buke, kerano muko tepak hok jangok sekalinyo, ulamo kato. Jadi muko dio hok tunjuknyo. Pah tu, keno buleh Tuhe tak royak, wi cerak lalu kato muko kok gapo kok. Ini di antaro rahsio Quran, hok Tuhe nok wi kito beraso kato kito turut belako. Ado ore hok kato muko, mako yo tuduh muko. Dio jugo turut Quran. Dan ado jugo yang kato muko buleh buko, mako dio jugo kato turut Quran. Jadi tidok, bendo ni bendo hok yang penuh dengan hikmah. Hikmah Quran saat ni tu sendiri. Tuhe biarkan wi siap ore saat ni tu buleh pehe bendo tu. Mako bendo tu, hok Tuhe sebut saat ni, ore panggil zanniyatud dilalah. Makno dio saat ni tu biarkan. Cumo keno ingat. Zanniyatud dilalah. Atau makno, hari ni mohon maaf sikit dah, kito kecek wik cakap sikit. Neh, ilmiah sikit lah panggil. Zanniyatud dilalah. Makno hok yang dio zanni saat ni tu, keno ingat Syekh Yusuf Al-Qaradawi kato, laisa abathan. Buke kato Tuhe wak wi bek tu yo, wak wi mudoh-mudoh gitu, buke. Buke abas, buke sio-sio. Dio ado penuh dengan hikmah Allah Subhanahu wa Taala. Ado satu bendo yang Tuhe nok sampaikan kepado hambo-Nyo. Buke kato Tuhe kok wak. Buke, yo ado hikmah. Bilo ado hikmah, bilo bendo ni buke abas, buke sio-sio, buke ประโยค hok ikut nok lepah gitu, mako pado ketiko tu, nah, keno ado ore yang tertentu hok buleh kecek hal ni. Kerano mano ore nok buleh gi duk nok baco lah tu. Sebab tu, silap pehe setengoh-setengoh sedaro-sedaro kito hok yang cubo-cubo nok membesarkan zohir, nok pege zohir betul, nok pege hok zohir. Tokse gi kepado satu langkoh yang jauhkan daripado abas. Kerano ini kalamullah. Ini kato-kato Tuhe. Supo dengan kito kato, supo dengan tamanun atau unde-unde perbelanjaan negaro. Tamanun hok kerajae buat. Neh. Mako tamanun saat ni tu keno ado นักกฎหมาย, ahli นักกฎหมาย saat ni hok ตีความ. Dan dio ado buat ช่องโหว่ gapo semuo yo ado. Pah tu ore-ore tertentu sajo. Dan buke semuo ore buleh mari ตีความ, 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 buleh lah nok baco gitu. Tapi sebab tu Quran dio besar. Bilo besar ni tu, ore hok nok buleh, nah, mendalam, ore hok nok buleh gi hurai bendo tu kok, keno ore tertentu yo. Buke kato semuo ore tu buleh kecek. Tu, itu jadi fauda. Pakak, pehe lah tu, royak lah tu, pehe lah ni, royak lah. Tak ado turut ulama. Habih cerito lah, tak turut ulama. Yo keno turut ulama. Dah, keno turut ulama. Kerano ulama ni, Tuhe sebut, Tuhe puji dio. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ore yang takut Tuhe tu ulama. Syahidallahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Tuhe sebut, Tuhe telah saksi. Dan malaikat-malaikat wa ulul ilmi qaiman bil qist. Dan ore yang, nah, ore ulama-ulama ado ilmu yang melakukan dengan betul. Jadi, sebab tu dio nok ตีความ, nok gapo, tak leh abas. Dah, kerano ini kalamullah. Dan zanniyah, ado keno, bilo ado zanni, Mengikut Syekh Yusuf Al-Qaradawi dio sebut bahawa bila zanniyah, zanni ni buleh tanggung beberapa makna, ya kena ada kaedah. Ada วิธีการ atau แนวการ atau วิธีการคิด, cara mikir. Dalam istilah bahasa Inggeris panggil metodologi. Metodologi saat itu kena ada manhaju at-tafkir, manhaj. Dah, kena ada kaedah dia. Lepas tu ambek kaedah saat itu, hok ulama buat saat itu, mari ukur, mari ukur, ukur. Itulah yang dinamakan usulul aqidah. Dalam bab akidahnyo, usul akidah. Usul tauhid, usul akidah, usul fiqah, usul tu, usul tu. Dan ada kaedah-kaedah. Bila ada kaedah saat ni, kita gi hurai satu benda yang ada dalam Quran. Mengikut kaedah saat ni, dikirakan kita วินิจฉัย, dikirakan kita sebagai ijtihad, sebagai วินิจฉัย. Bila วินิจฉัย saat ni tu hok Tuhan sebut, man ijtahada, siapa ijtihad, siapa วินิจฉัย, siapa ijtihad, fa asaba, maka kena, falahu ajran. Buleh dua pahala. Wa man ijtahada, siapa ijtihad, fa akhta'a, salah, falahu ajrun wahid. Maka buleh, apa ni, pahala so. Sebab apa? Sebab dia turut kaedah dah. Adapun abath, adapun orang hok hidup kecek berung-berung, lepah-lepah, rapuh-rapuh dengan mulut. Ha, royak pasal Quran gitu-gitu dengan tidak ada kaedah, maka bukan itu ijtihad, itu hawa. Itu hawa nafsu. Dah, itu hawa nafsu. Mereka tidak tengok kepada, dah, benda-benda hok yang akan berlaku selepas pada kecek dan sebagainya. Benda-benda ni yang berlaku ni. Dah, hok ni lah benda hok yang berlaku. Sebab tu kita, nah, cara yang paling baik sekali, kita turut ulama dalam mentafsirkan Quran, hadis dan sebagainya. Ada kaedah-kaedah yang dulu. Nah, ha, itulah hok kita nak sebut. Sebab tu, bila ada ayat-ayat yang zanni tadi tu, dah, ayat-ayat hok yang zanni, hok ni dalam istilah ilmu usul fiqh. Dalam bab akidah, orang tak panggil ayat, orang tidak panggil ayat zanni, dia panggil mutasyabih. Mutasyabih ni iaitu ayat hok yang boleh tanggung beberapa makna. Dah. Boleh tanggung beberapa makna. Ayat muhkam hok tidak boleh ditanggung melainkan satu makna sahaja. Ayat muhkam. Contoh kita kata ayat muhkam hok Tuhan sebut. Nah. Ya, nah, ayat muhkam ni hok kita nak sebut iaitu ayat hok jelas makna betul. Tidak ada ihtimal atau tanggung makna lain, tak ada. Serupa ayat Tuhan sebut, "Laisa kamitslihi syai'." Hok ni orang panggil pengukur bagi segala ayat-ayat hok yang mutasyabih. Kena kembali kepadanya. Ayat muhkam hok Tuhan sebut, "Laisa kamitslihi syai' wa huwas sami'ul basir." Tuhan Maha, dah, tidak serupa dengan Tuhan oleh sesuatu. Benda ni benda hok cerak dah. Bila Tuhan pocok siap dah, Tuhan royak ชัดเจน jelas Tuhan tak serupa, maka ada ayat hok lain mari, hok menunjuk di atas serupa, orang panggil gapo? Orang panggil mutasyabih. Orang panggil mutasyabih. Bila benda lain mutasyabih, maka kaedah ya ada dalam Quran, dalam hadis. Sebab tu kita มั่นใจ, kita มั่นใจ, kita yakin ล้านเปอร์เซ็นต์ bahawa kaedah hok yang dibawa oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah mengikut manhaj Sawadil A'zam. Nah, kebanyakan ulama dan jumhur ulama'il ummah dan hok diikut oleh ulama semua dalam dunia ni. Nah, iaitu mengikut cara Asy'ariyah, Maturidiyah dalam manhaj al-aqidah, memang hok ni 100%, sejuta persen hok kena. Hok kena cerak. Ada syirzimatun qalilah. Ada sebahagian sikit, hok duk kacau, paksa ke, nak wi turut zahir, turut apa. Itu nampak jelas kata nak lari daripada ayat Tuhan sebut, "Laisa kamitslihi syai' wa huwas sami'ul basir." Dah, cerak kata ayat ni Tuhan royak siap dah kata tak serupa. Duk kacau gi kok tu apa? Duk kacau gi kok tu apa? Jalan tu bahaya. Bahaya, bahaya. Dan kita tengok kesimpulan pada ayat-ayat Tuhan sebut dalam Quran ni. Banyak ke Tuhan sebut. Nah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Dan Maha Suci Tuhan. Tuhan Maha Suci. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, daripado mereko, bahagian mereko tu sifat. سبحانه وتعالى عما يشركون. Tuhe Maha Suci pado bare mereko itu syirik. Dio jelah, dio jelah cerak. Jelah kalu ore wak kaji, yo meme jelah. Rojoklah kalu demo tok duk beraso rawih lagi, rojok kelik. Jange takut de gi lebih jauh. Nah, ini hok jale ni as-sawadil a'zam. Jale ni hok kebanyoke ulamo besar sebut bahawo kito keno duduk di atah jale ni. Nah, yo cerak jelah. Mudoh-mudoh yo, bilo Tuhe sebut, Tuhe tok serupo langsung. Tengok, Syekh Asy-Sya'rawi ado sebut dale tafsir dio, Khawatir Sya'rawi. قل هو الله أحد، الأحد. Ado bezo di antaro ahad denge wahid. Makno dio tu. Nah, hok Tuhe sebut. Nah, iaitu فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. Hok Tuhe sebut, iaitu فإلهكم إله واحد. Tuhe kamu lah Tuhe yang satu. Tuhe satu makno kato, hei, semuo manusio ni Tuhe tu lah yo, Tuhe tu yo. Takdok Tuhe lain. Tu makno dio. Tapi bilo sebut ahad, ahad ni satu tu sajo. Tidok serupo denge sapo, tu ahad. Tidok serupo denge sapo. Doh takdok. Sebab tu, dale masalah ayat-ayat mutasyabih denge ayat muhkam. Nah, kito nok oyak mudoh-mudoh. Kalu kito kato Tuhe tok serupo denge makhluk, contohnyo lah. Bilo kito kato Tuhe tok serupo denge makhluk, nok tanyo demo, gapo makhluk? Gapo sifat-sifat makhluk? Keno tanyo situ dulu. Bilo sebut tu Tuhe makhluk ni gapo? Nok tanyo makhluk dulu. Makhluk ni ulamo doh sebut ما سوى الله. Bare hok selain pado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bendo mungkin. Dan makhluk ni apo sifat dio? Sifat dio, nok oyak, yo tok lepah dari ne karo. Ne karo. Pertamo, yo buleh, ore panggil, yo buleh wujud dan adam. Buleh ado dan takdok. Ini sifat makhluk. Buleh ado dan buleh takdok. Buleh binaso, buleh punoh, buleh rusok, buleh beruboh, buleh gapo. Itu makhluk. Nah, jadi, ini ore panggil makhluk. Yang keduo, makhluk yang ado sifat dio. Sifat dio ado warno putih, hite, meroh, kuning, hija, gelak. Semuo ini makhluk. Pak kito napok belako ini makhluk. Yang tigo, makhluk ni ado ayuk dio, ado umur dio, ado azminah, ado maso. 1000 tahun, 1 juto tahun, 2 juto tahun, 1000. Supo denge, nah, ahli sains kato gapo? Umur alam ni tu 13,000 juto tahun. Umur dunio ni. Hok tu gamok belako tu. Tuhe oyak, ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. Manusio tu gamok yo, kito yakin tok keno. Lamo tu lamo lah, tapi nok kato 13,000 tahun tu ado wik tikai, tapi tok yakin 100%. Pun هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Ketiko Tuhe buat dulu, tiado. Takdok biado. Tapi ado lah ore panggil yakin semuo lah ni saintis. Nah, semuo saat ni tu yakin bahawo, nah, ado umur, ado ayuk, ado umur makhluk. Yang keempatnyo, makhluk ni yo ado amkinah, yo ambik berhenti. Istilah, tok payoh describe dulu yo misal, supo denge telo duk di dale nasi. Ore panggil tahayyuz dale istilah ilmu tauhid, ilmu kalam. Ore panggil tahayyuz, makno mengambik berhenti. Ini makhluk. Ambik berhenti, kawase, besar tu, kecik, besar, ขอบเขต. وكل شيء، وخلق كل شيء, Tuhe sebut. Tuhe buat semuo, فقدره تقديرا. Mako Tuhe takdir. Maknonyo, bendo makhluk ni, yo ado berhenti, supo sayo ambik berhenti. Dan makhluk ni, nok oyak alam ni, luah ni, ini makhluk. Deh, kito napok kato kosong, takdok kosong hok sungguh. Hok sungguhnyo, tidak ado kosong, yo penuh denge molekul penuh dengan benda-benda oksigen, karbon dan apa sahajalah, cahaya dan sebagainya. Dia penuh. Kalau sebab tu, tak apa saya nak hurai lagi. Ini orang panggil ambil penting. Dan makhluk ni, dia boleh ukur, orang panggil ada maqadir. Boleh ukur besar kecil. Itu orang panggil makhluk. Dan makhluk juga yang kena hok akhir panggil jihah. Ada sebelah atas, sebelah bawah, kiri, kanan. Sebab tu kita ni, bila sebut Tuhan duk sebelah atas, kita kata minal mutasyabih. Daripada benda-benda hok mutasyabih. Sebab apa? Sebab jelas bahawa makhluknya benda pesening. Ada jihah, sebelah atas, sebelah bawah, sebelah kiri, kanan. Dah. Kemudian, turun, naik, gerak, semua tu benda makhluk. Gerak, boleh gerak, ada harakat, boleh gerak. Gerak. Benda makhluk. Boleh gerak, boleh gapo, naik, turun, gapo semua. Lepas tu bila Tuhan sebut laisa kamitslihi syai', Tuhan tak serupa dengan sesuatu, maka kita nafi semua, kata, nah, Tuhan tak serupa, bentuk, rupa, cara dan semua tak serupa habis. Oh, Tuhan qaimun binafsih. Tuhan berdiri dengan zatnya, tidak perlu pada tempat, tidak lalu di atasnya oleh masa, dan tidak perlu kepada tahayyuz, mengambil penti, dan tak berhajat. Wa huwa rabbul arsyil azim. Tuhan Maha Kaya. Wah, apa ni, ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Tuhan Maha Kaya. Tuhan tak perlu pada benda ni. Tak perlu buat apa ke benda ni. Sebab tu Tuhan Maha Kaya. Tak ada. Nah, kita yakin juta persen bahawa ini manhaj, ini satu kaedah, ini satu cara. Saya pegang mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah ala manhajil Asy'ariyah sejuta persen. Saya tak akan berubah sampai akhir hayat saya. Kerana apa? Saya yakin kata inilah yang al-haq, hok yang benar. Kerana inilah hok yang jelas sekali. Lepas tu pula ayat-ayat hok lain, Tuhan sebut sendiri dalam Quran. Dia kata ada ayat mutasyabih, ada ayat muhkam. Kita ada kaedah. Bila ada ayat muhkam mutasyabih, maka hok ni kita bagi pada muhkam mutasyabih. Maka pada tika tu orang panggil ijtihad. Orang panggil ijtihad, hok ulama ijtihad. Ulama วินิจฉัย siap dah, maka kita ambil hok ni mari, pakai. Sudah habis cerita kita. Sebab tu kita yakin. Tak berubah saya. Katok mati saya tak berubah benda ni. Dah kerana apa? Kerana kita yakin sungguh bahawa memang dah jelas senak rapak kata memang hok ni al-haq, hok ni hok benar. Adapun dah setengah hok duk kecek, kalau tak serupa, kalau tak dak duk letah, tak dak duk bawah, tak dak, tak dak ni tak dak, dia kata. Allah, astaghfirullahalazim. Min anta? Mung sapa? Min anta? Makna kaedah hok mung kata? Kaedah hok mung duk kata saat ni tu. Cara boleh hurai sesa ke dak? Tuhan marah kat mung. Kalau mung, Tuhan marah. Sebab gapo? Sebab mung kecek di atas dasar, turut perasaan, bukan turut kaedah-kaedah hok ulama bagi. Kita ada ayat boleh hurai. Lepas tu pula kita ada benda hok kita boleh ukur. Kata tu kita tolak benda ni. Mari setengah pula kata ngaji sifat 20 apa? Sifat 20 saat ni tak ada dalam Quran hadis, astaghfirullahalazim. Dah. Buat apa? Duk kata sifat 20 tak ada. Demo tahu dak? Mula-mula tengok sejarah nasy'ah atau ilmu dalam Islam ni. Mula-mula dalam Islam ni turun Quran dulu. Orang panggil masdar, sumber. Sumber ni Quran tu, mula-mula tu Quran dulu. Hok Tuhan sebut. Nah, mula-mula turun Quran dulu. Nah, kemudian hadis Nabi, "Taraktu fikum amrain." Tuhan sebut, aku tinggal dua perkara. Apa Nabi sebut? "Lan tadillu abadan." Tidak akan sesat selama-lama, ma tamassaktum bihima. Nah, selama kamu pegang dengan kedua, kitab Allah wa sunnat Rasulillah. Nah, Quran dan sunnah Nabi. Kita pegang Quran. Quran ni mula-mula nak royak, dia turun saat itu. Nah, Nabi aja baco sahajo. Walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Mulo-mulo ni Tuhe suruh Nabi baco sahajo. Nabi ngaja baco sahajo. Lepah tu wa yuzakkihim, bersih hati mereko. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Ngaja kitab, ngaja hikmah. Dan jiko mereko sesat sebelum tu. Jadi, mulo-mulo ngaja baco. Lepah tu, dale baco ni, Quran ni, royak Kitabul Hidayah. Kito keno pehe gapo Kitabul Hidayah. Kitab petunjuk. Quran ni jadi kitab hok yang menciptakan สร้าง ulama. Quran ni สร้างมนุษย์. Quran ni menciptakan manusio. Maknonyo menciptakan pemimpin. Menciptakan ore-ore berjuruh, menciptakan ore-ore molek, menciptakan ore-ore bijak, menciptakan ore-ore hok. Sebab tu pun kato Quran mari deh. Mulo-mulo gapo Quran? Baco dulu. Lepah dah tu, dio mengaja panda tajwid sebab baco sat ni keno. Warattilil Qur'ana tartila, keno baco tartil. Bilo baco tartil, baco sat ni tu. Nah, bilo baco tartil, baco dulu. Sudoh baco sat ni tu, Nabi hurai. Nabi mulo-mulo turun Quran gak Allah deh, Nabi tak cepat, tepat, cepat baco ke, kerano takut lupo. Hok Tuhe sebut ke. Deh. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'anah, thumma inna 'alaina bayanah. Dah. Belum pado ayat tu Tuhe sebut. La uqsimu biyaumil qiyamah, wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabul insanu an lan najma'a 'idhamah, bala qadirina 'ala an nusawwiya bananah, bal yuridul insanu liyafjura amamah. Yas'alu ayyana yaumul qiyamah, fa idza bariqal basar, wa khasafal qamar, wa jumi'asy syamsu wal qamar. Yaqulul insanu yawma idzin ainal mafar, kalla la wazar, ila rabbika yawma idzinil mustaqar. Hok Tuhe sebut, akhir sekali. Tuhe telah, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Jange cepat. Nabi nok cepat, nok ngapa, nok ingat ke? Ha. Inna 'alaina jam'ahu wa qur'anah. Tuhe kato Tuhe sanggup. Tuhe nok hipung Quran dan nok baco. Thumma inna 'alaina bayanah. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'anah. Nok suruh baco turut yo. Yo Jibril turun ke ayat Quran ni. Kalu turun, contohnyo lah kito kato, Yasin, Tuhe nok wi Nabi turut baco Yasin. Jange duk baco belo Jibril tu suk lagi. Tok dah suk lagi duk baco, takut Nabi takut lupo. Yo nok baco turut selalu ke. Pun kito ngaja anok kito. Doh, suruh nanti suk dulu, lepah tu turut. Kerano Tuhe, kijo Tuhe, Tuhe nok wi ingat semuo sat ni. Kemudie, mulo-mulo, lepah pado tu Quran ni turun, selepah daripado tu, turunnyo dah ayat-ayat, apo ni, Nabi ni hurai. Hurai. Nah, tafsir. Ado tafsir. Timbulnyo tafsir Nabi berdoa kepado Abdullah bin Abbas, Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Dan mitok wi dio sat ni tu pehe agamo, reti agamo dan ngaja ke ilmu tafsir. Sehinggo Abdullah bin Abbas jadi turjumanul Quran, jadi pentafsir Quran. Lepah dah tu, nah, bilo, nah, ngaja Quran sat ni tu, dale Quran ni nok baco payoh. Dah kerano dulu ni tulih. Takdok titik, takdok apo. Mulo-mulo ore bubuh titik aswad, ore panggil, apo ni, Ad-Du'li. Abul Aswad Ad-Du'li. Nah, dio ore hok mulo-mulo buh titik. Sayyidina Ali, ore hok bagi isim fi'il harah. Mulo-mulo ore panggil. Lepah tu bubuh barih, bubuh gapo, nok mudoh baco. Kemudie, Quran tu pulo, ado pulo. Deh, tabwib, ado bab-bab supo nge Imam Bukhari buat tafsir. Apo buat hadis, apo dio hipung ke hadis, ado Quran, ayat Quran, ado hadis ke. Jadi, tatawur, ko berkeme-keme Quran sat ni tu. Tubik ilmu fiqh, tubik ilmu tafsir, tubik ilmu nahu, sarah, balaghah, ilmu bayan, ilmu tu, ilmu ni gapo semuo. Kerano Quran menciptakan ilmu, menciptakan ore. Buat wi ore sat ni tu ko banyok, ko banyok. Timbul ilmu tu, ilmu ni mace-mace. Kerano Quran sebut banyok. Deh, kitab Hidayah tunjuk. Jadi, dan ulamo ni, bilo dio nok tubek satu ilmu sak ni tu, ha, ore mulo-mulo tulih tente usul fiqh, iaitu Ar-Risalah, Imam Syafi'i. Neh, tulih hok jadi sebuoh, panggil Ar-Risalah, kitab Risalah. Usul fiqh. Yo gitu. Usul fiqh ni, apo dio usul fiqh? Usul fiqh ni iaitu dio himpunke semuo ayat-ayat Quran dan hadis, bab-bab semuo, dan dio letok deh kaji tente masalah nok istinbat, nok deduction, ore panggil tu nok istinbat hukum dan sebagainyo. Deh, tu ore panggil usul fiqh. Nah, adopun fiqh, fiqh ni hukum hok ni soh, hok ni hare, hok ni halal, hok ni buleh make, ni tok leh make. Tu hukum fiqh. Usul fiqh ni nok tahu kato hok ni hare, hok ni wajib gak, hok ni sunat gak, lagu apo. Ayat pesen mano. Usul fiqh. Yo ado kaedah dio ke bagi. Dan ado usul al-aqidah. Usul akidah pado itu jugo. Sebab tu, semuo bendo yang ulamo nah, kaji semuo sak ni tu ialah dio kaji semuo. Sebab yo kiro kato musyarri' wahid. Musyarri' ni pengsyariat hok yo juru. Nah, turunke Quran apo semuo tu Tuhe. Nah, lepah tu Nabi ni al-mutahaddits bismillah, ore panggil, ore jugo kecek atah namo Tuhe. Kerano apo? Kerano Tuhe รับรอง Nabi sak ni. Wa ma yantiqu 'anil hawa, Nabi tidak bertutur kata daripada hawa nafsu. In huwa illa wahyun yuha. Dan tidak ado apo perkataan melainkan wahyu. Sebab itulah, dari di sinilah dio ado kaedah, ore panggil, ado วิธีการ, ado caro. Bilo ado caro sak ni tu, yo buleh royak so, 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 so. Deh, hok ni mutasyabih, hok ni muhkam, muhkam pesen ni, mutasyabih pesen ni. Mako pado ketiko tu lah. Nah, bilo buleh hurai gitu, mako pado ketiko tu lah, nah, kito yakin dan ado kaedah. Kito takdok pakai hawo, takdok pakai hawo nafsu. Dan dio himpunke semuo ulamo. Sebab tubek kitab usul fiqh, kitab tu, kitab ni semuo. Allah, bilo tubek hok ni gak ado caro dio. Ado tasawuf. Ini kato Allah sifat 20, nok takdok sebut dale Quran. Allah, demo suthi. Suthi ni makno demo sak ni tu kulik yo. Demo duk mikir lah tu. Cubo demo kembali baco tengok. Sifat 20 ni ore panggil satu kaedah dale kito nok iktikad wi sapa muntaha, iaitu muntahal ghaibiyah fil i'tiqad. Muntahal ghaibiyah ni ore panggil sapa kemocok. Kito kho tok tahu, kito kho berime kepado Allah. Al-ajzu 'anil idrak, idrak. Kito tok dapak hakikat Tuhe, mako kito percayo, mako itu ime. Ngikuk apo, Syekh, Imam apo ni, Al-Buti. Nah, Syekh Al-Buti, Doktor Buti ado sebut ke? Yo hurai makno al-ghaib, alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Makno gapo kito berime bendo ghaib? Kho kito tok napok. Kho kito raso payoh nok cayo, kito cayo. Tuhe tidok berjihah. Tuhe tidok tu tidok ni, kalu supo makhluk semuo kito tolok. Deh, lepah tu kito cayo jugo. Itu ore panggil ime. Lepah sebab tu wujud. Wujud ni Tuhe ado. Wujud ni ore panggil zat. Deh, keno di atah zat. Sifat wujud keno di atah zat. Takut ore setengoh-setengoh hidup pegang kato Tuhe takdok zat pulo. Tuhe ado zat. Ado kaedah, tapi zat Tuhe tok serupo sesuatu, laisa kamitslihi syai', wa huwas sami'ul basir. Lepah tu pulo, limo sifat dio kato, ha, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits, qiyamuhu ta'ala nafsih, wahdaniyah. Allah takdok sebut, ha? Takdok ngaji lah ni. Deh. Takdok ngaji lah ni. Deh. Limo ni ore panggil untuk nok tolok perkaro yang tok layok denge Allah. Tuhe sebut dale Quran, "Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin." Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Tuhe sebut, "Subhanallahi amma yusyrikun." Semuo sak ni tu nok maha suci, nok sifat Tuhe denge hok yang layok denge Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab tu kito, nah, keno ore panggil sifat 20 ni, bilo kito ngaji limo sifat ni, kito buleh tolok. Dan itu sarup daripado semuo untuk kito nok mensucike iktikad kito daripado kito menserupoke denge Allah. Bilo ore takdok pegang limo sifat ni, tengok. Juluh doh. Juluh. Jeluh mano? Jeluh gi duk serupo, duk pege, duk gapo. Sedangke limo sipak ni buke ambik pado nafsu. Ambik daripado hipung semuo pahame-pahame Quran hadis dan pahame as-salafus salih. Dan ijma ulama dan sebagainyo. Dan kibar ulama. Ulama-ulama besar, hok tidok, Tuhe Nabi sebut bahawo tidok dak memikulkan ilmu ini melainkan udul, ore hok siqah, ore hok dipercayo. Nah, sebab tu pado ketiko tu kito yakin buleh. Nah, kito yakin buleh. Nah, tu kito yakin buleh kato bendo ni sejuto persen. Dan demo yakinlah sayo nok mengucap la ilaha illallah denge hok ni caronyo mati. Dan kito mati la ilaha illallah, kito yakin Tuhe tok serupo denge sesuatu pun. Tok serupo gitu. Perkaro ado hadis, ado ayat Quran. Ha, kito seroh Tuhe. Bilo kito seroh tu salaf tu. Salaf takdok satu hadis pun di dale Quran hok ye, apo ni, takdok satu hadis pun meriwayat bahawo sahabat tanyo, apo makno yad, apo makno tu, apo makno ni. Takdok sore pun, takdok sahabat tanyo bendo ni. Neh, takdok sore pun. Nah, mereko tafwid mutlak, seroh Tuhe. Dan maksud ayat mereko reti belako. Nah, tu. Jadi, itulah. Nah, dah. Itulah apo ye kito keno wi yakin di hari ni. Bendo-bendo ni. Dan sayo takdok kecek lagi ni tente masalah ayat muhkam denge ayat mutasyabih. Nanti kito nok kecek esok. Balah mano mutasyabih, muhkam balah mano. Geno buleh sebab gapo kito perlu, kito keno, apo ni, keno kito tengok. Dah, tente pado ayat muhkam, ayat mutasyabih. Dah, bendo-bendo ni kito perlu. Dah, sebab itulah, alhamdulillah, kito bersyukur pado Allah Subhanahu wa Taala. Dah, ye mano Tuhe sebut, dah, kito buleh pehe turut jejak langkah ulama al-kibar. Dah, ulama besar. Dah, as-sawadul a'zam. Nabi sebut, alaikum, dah, bil jamaah. Dah, hendaklah kamu duduk denge jemaah. Dah, jemaah gapo? Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, la tajtami'u ummati ala dhalalah. Tok berhipung ulama umat aku di atah sesat. Dah, tok berhipung, nok berhipung. Ado ke nok sesat 1000 tahun? Dah. Ambik maso Imam Asy'ari, manhaj ni, Imam Maturidi, kurun ye ketigo, sehinggo sapa 1000 tahun. Pah tu pakat duk dale keadae sesat. Astagfirullahalazim. Nah, ado kalah tu. Sebab itulah. Nah, tok usoh duk turutlah. Dan kito yakinlah dah kepado ini. Dah setengoh-setengoh tu hok duk wak rapuh tok usohlah. Dah. Ha, tu demo duk pege takdok pege gapo li. Sekadar royak kato, Tuhe royaklah ni. Nabi royaklah ni. La, astagfirullahalazim. Dah. Tok tengok kato hok Tuhe royak betul lain lagi. Dah, banyok ke? Ha, inilah hadis Quran. Tok cayo Quran, cayo ke sapo? La, astagfirullahalazim. Hok ore duk buat ni, hok tu buleh Quran jugok, hadis jugok. Nah, hok ni ore pesen cop. Ha, บังคับ ore ni takdok roh sungguh. Dan sebab tu, dale bab fiqh banyok lagi. Pah tu sebab gapo ulama dulu kito nok royak? Sebab gapo ulama dulu yo tok baloh. Hei, kade-kade sayo nok royak di antaro mazhab Syafi'i denge mazhab Hanafi contohnyo lah. Tekah teruk. Tekah teruk di antaro duo hukum. Tapok kaki ore tino tidok jadi aurah dale mazhab Hanafi. Dale mazhab Syafi'i semuo aurah, melainke muko, melainke muko pun aurah jugo. Deh. Mazhab Hanafi ado muko dan tange dan adolah mutaakhir, Syafi'iyah ni adolah sebut bahawo muko tidok masuk. Jadi, kito nok royak kade-kade tekah soh nge tok soh, bezo di antaro duo tu. Tapi mereko mera'ikan, mereko ให้เกียรติ, muliokan Syafi'i, gi jupo denge Imam Hanafi, gi semaye tepak ore Hanafi tok berkunut. Kerano gapo? Kerano mera'ikan mazhab Hanafi. Ore pulok gi semaye mazhab Syafi'i. Nah, mako mereko jugo berkunut, mera'ikan. Sebab tu bendo-bendo khilaf kito keno mera'ikan. Baru kito buleh duk. Dulu buke mazhab pak sahajo. Banyok lagi mazhab-mazhab. Tapi kerano empak mazhab ni dio ado kesan, ado kitab, ado anak murid, mako sebab itulah dio diterimo oleh ulama-ulama. Ore-ore lain tu alim tapi anak murid takdok. Dan kitab hok tulih pun tak dok, ado pun hile. Mako pado ketiko tu tak dok timbul bekah, mako nok turut payoh caronyo. Dah itulah. Tapi semuo saat ni tidok menjadi masalah sesamo ore Isle. Tidok menjadi masalah. Mereko itu supo Tuhe sebut Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu, ore-ore bersamo denge Nabi tu. Nah, asyidda'u 'alal kuffar, dan mereko tegah di atah ore kafir. Ruhama'u bainahum, mereko lembut sesamo mereko. Rahmah sesamo mereko. Deh, ceh lah kalu sapo-sapo mazhab mano lah. Kalu pesing nok memecoh belohke ummah. Pah tu pulok pesing degil kerah tu buke lah tu. Tidok turut salaf. Tidok turut mazhab as-salafus salih dok hok tu. Deh, turut hawo nafsu. Dan sebab tu kito keno jago bendo-bendo ni di hari ni. Nah, tapi buke arti kato balik hok, kade-kade ado jugo hok turut nafsu balik kito pun ado jugo. Deh, tapi nok oyak kato, deh, semuolah anok Adam belako, okey. Kullu bani Adam khata'. Ado lah, tapi ore panggil kito, deh, nok keno jagolah. Nok keno jago. Biarke insya-Allah kito raso tenang. Sayo nok royak bahawo puok kito saat ni tu, deh, keno yakin denge apo yang jale ulama al-ummah, ulama as-sawadul a'zam. Nabi sebut, "La tajtami' ummati ala dhalalah." Tak berhipung umat aku di atah sesat. Deh. Ha, tu. Ha, itulah lebih kure insya-Allah. Kalu ado soale gak, mako siloke tulih, insya-Allah kito ake ado maso lagi. Nah, sapo-sapo yang nok. Nah, ni yak gapo ni อยากถามบอหน่อยว่าจริงไหม มีร้านแหวนบอกว่าแหวนอะเกะแท้ 100 เรียบหรูเหมาะ ใส่ออกงานใส่ทำอิบาดะห์ มองหาแหวนดีๆ แนะนำวงนี้เลยครับ ประโยชน์ของ gapo ni มีผลบุญมากกว่า 70 เท่า ทำการสรรเสริญตัสบีห์ Deh. Ai, cicing ni ore panggil sunat kito pakai sebeloh kane ni yo. Deh. Ha, khasiat hok ni turut sunnah Nabi yo lah. Baco pakai sini. Deh, itu sahajo. Allahu Akbar, insya-Allah. Deh. Assalamualaikum dan pelajar-pelajar semua. Semoga dapat ilmu manfaat. Amin ya rabbal alamin. Deh. Ha, ni kito nok tengok soale gapo lagi. Ayat Quran ni ละเอียดมากจริง Yo. Ayat Quran ni dio halus. Halusi mesti kito keno belajar betul-betul. Nah, ni pulo, assalamualaikum. Alhamdulillah dapat bersama mendengar pengajian tafsir Quran di pagi ini. Deh. Ayat Quran ni memanglah. Assalamualaikum อับบอ และทุกคนที่ฟังอยู่ Alhamdulillah. Amin. Selamat pagi. Assalamualaikum, selamat pagi, duk selamat pagi je deh, saya tengok. ดีใจและมีความสุขอีกวัน ได้รับความรู้ที่ดีๆ ที่เราได้ทำอามัลได้แต่ละวันๆ ตามหลักการที่ถูกที่สุด เพื่อสู่ดุนยาอาคิเราะห์ สู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ ยิ่งฟังยิ่งสนุก ยิ่งสบายใจ ยิ่งเพิ่มความรู้ที่เรายังไม่รู้อีกมากมาย Memanglah. Yo, bang, kade-kade sayo ni, sayo duk tok wani nok kecek. Kalu hok pesing situ, kito tok wani nok kecek, takut ke. Ado ke setengoh-setengoh hok ni tu napok. Ai, วิชาการ doa, ilmiah doa ni kade-kade ore tok sir denga. Situ yo tu hasanah tu. Dah habih tu kade kito kecek ke tera tengok hari ni. Kalu puok kito minat, kito buleh wak tubik lah hok kito pun tok reti jugo, tapi hok mendalam, ore panggil, hok lebih dale ni kito wak tubik jugolah. Kalu lah napok puok-puok kito nyo minatnyo. Dah setaro tu takut ke kito wak tubik ke pakat lari pi. Deh, dio tok pehe gapo apo duk kecek. เราจะได้รู้ยิ่งอยากรู้ ยิ่งรักการเรียนรู้ อัลฮัมดุลิลลาห์ เพื่อจะทำอามัลและตาสว่างขึ้นไปเรื่อยๆ ขอให้อัลลอฮ์ฮิดายะห์ได้เรียนเป็นอิสติกอมะห์ อามีน Deh, ขอบคุณมาก บาโบ ขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนอย่างมหาศาล มีสุขภาพแข็งแรง อินชาอัลลอฮ์ Deh. สลามครับ กรณีพ่อแม่ masalahnyo iaitu พ่อแม่กับแม่ กรณีพ่อกับแม่เสียชีวิต เราจะอาบน้ำมัยยิตได้ไหม และตรงเอารัตไม่อนุญาต เราจะทำแบบไหน Deh. Ore panggil hukum, nah, kalu ore tino nyo, ore tino yo lah, maninyo. Nah, Adokoh buleh? Nah. Adokoh buleh gapo tu? Adokoh anok jate buleh dok? Anok jate tak leh maning neh, mok. Melainke ketiko takdok ore tino. Nah. Kalu takdok ore tino tak apo. Ado ore tino tak leh deh. Anok jate tak leh. Anok tino serupo tu jugo. Nok maning ke anok mok. Deh, nok maning ke pok tak leh. Deh, melainke kalu takdok ore jate, itu sajo. Deh, maning tu pun, deh, keno jiruh. Maning ni ado hok paling kure, tak keno duk gosok apo, jiruh pun tak apo doh. Yo gitulah. Assalamualaikum, selamat pagi lah, puan-puan. Gapo ni? Yo, babo, alhamdulillah, jelah sekali. Insya-Allah, kito nok wi jelah tu makhluk selain pado Allah. Assalamualaikum. ขอให้บาบอสุขภาพแข็งแรง insya-Allah. Wi gagoh sihat insya-Allah. Ni alhamdulillah บาบอและทุกท่านที่รับฟัง ขอดุอาให้บาบอและทุกท่าน สลามัตในทุกๆ เรื่องนะคะ insya-Allah. ใช่แน่นอน บาบอ วันนี้รู้สึกสง่า semangat มีพลังจริง alhamdulillah. Insya-Allah kito pakat semangat deh. Duk nok kecek bendo-bendo gini ni เกรงใจ. Dio takut ore ni, gapo duk kecek aku tok pehe kak, wak namo. Kito tok pehe, kito nok semaye sajo. Ha, deh. Tapi kito kecek lamo-lamo sekali tak apo. เราให้ลูกเรียนจบ ส่วนลูกได้มีงานทำ เดี๋ยวนี้เป็นข้าราชการ แต่ไม่เคยถามพ่อและแม่มีเงินหรือไม่มี ขอให้บาบอนะ บรรยายหน่อยครับ Kito ni pero anok buleh jadi ข้าราชการ, tok biaso tanyo pok mok ado duit ke dok. Ha, sabit tu lah. Deh. Deh. Tuhe sebut dale Qure banyok suruh baik denge ibu bapok. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة. Tengok tu. Tuhe suruh ihsan. Buat baik. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Tuhe suruh baik denge bapok. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Suruh baik bapok. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Suruh baik bapok. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل. Nah, وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل ألا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا. Suruh baik bapok. Ha, ni sebab ni lah. Deh, sayo nok royak dah. Anok ni kade-kade dah, demo tok ingat bilo demo sene. Banyok sekali. Sebab Tuhe sebut banyok saat ni tu. Deh, demo sene, demo tok tanyo. Tok tanyo khabar, demo nok sedak caro demo. Deh, tu anok tu kaedah dio. Deh, tapi kito ingat dok? Kade-kade anok saat ni kito sendiri jugo taksir. Kito tok ajar dio. Tok ajar agamo, tok ajar gapo, tok baco ayat-ayat Qure, tok wi dengar bendo-bendo gini. Deh, suruh taat bapok, baik bapok, caro bapok. Deh, ha ni lah. Ni cerito-cerito ha, bilo dunio masuk jadi mace-mace, saye sekuk weh saye. Deh, yo kedekuk, yo saye habih. Ha ni lah. Saye nok wi pado mok pok yo. Habih nge dio tok kiro, habih nge bini dio tok kiro, habih nge anok dio tok kiro. Tapi nge mok pok yo saye. Ha ni lah, bendo-bendo gini lah. Sebab tu kito keno, anok-anok semuo saat ni tu jange tinggal, nok ngaji gapo tak apo, tapi keno ngaji agamo atik. Deh, takdok agamo, tok pehe. Bilo tok pehe saat ni gok, tok pehe agamo. Yo tok takut Tuhe, Tuhe pese suruh baik bapok. Nah. Ha, tu. Ni lah. Nok royak kato Allah deh. Nah, tok tanyo mok pok sie, mok pok sedih deh bilo anok saat ni tok peduli, tok caro gok sedih lah. Nah, takdok jengok, kelik mari kade-kade takdok beli, manih-manih pun tok beli. Allah, kelik kosong nok make hok kito pulok. Berat lah, kalu lah tu. Kesie deh. Mok pok kade-kade takdok nok, tapi nok wi tanyo jugo khabar-khabar. Deh. Ha, ni lah, nanti lah kito nok kecek hal ibu bapok, insya-Allah. ชัดเจนที่สุดที่บาบอบรรยาย อธิบายทำให้เข้าใจมากขึ้นทุกวัน Alhamdulillah. Deh. Ha. สำหรับบ่าวชอบฟังตัฟซีรอัลกุรอานมากๆ ขอให้บ่าวตัฟซีรกุรอานตลอดนะคะ มีริซกีเพิ่มพูนอายุยืนยาว อินชาอัลลอฮ์ อยากให้ผู้คนมาฟังบรรยายบ่าววันนี้ให้พ้นคนจริงๆ แชร์เยอะๆ เถอะนะ ไม่ให้พลาดเลย อินชาอัลลอฮ์ นะ. Hari ni deh, kito nok beli alat, ado royak kato nok buleh paka duo tigo ore tu ado lagi lah, sikit-sikit lagi nok tamboh lagi. Tak cukup lagi. Deh. Mohon lah puok kito, kalu puok kito pakat nok kongsi gak buleh, insya-Allah. Deh. Sikit-sikit lagi tu lah. Tak ado banyok doh, ado 2-3 ribu lagi lah, insya-Allah. Deh. Demo nok mari sok. Deh, suruh ayoh mai kito. Ayoh mai tulung beli. Dio lah sado mari kato, pakah dio kato. Jadi kito buleh wak reka, duo tigo ore, duo ore buleh. Deh, duk dale di patu gak wak reka buleh poso ni gak di mano pun kito buleh wak reka, insya-Allah. Itu sajo. Deh, kalu sapo nok berkongsi tente nok beli speaker, oh, buleh paka duo ore, paka tu. Deh, dale sekali dio 8,000 ni. Pah tu beli tier so lagi. Deh, itu lah tak banyok lah, 9,000 gitu. Dah. Hok ni เรากินอาหารอยู่ในปากแล้วได้ยินอะซานต้องคายกลืนค่ะ บาโบ. Nah, kito duk make sakura. Deh, kito denga ore be, ore be ni tok yo make tak apo, maye nok make tok leh. Pah tu kito jawab yo. Deh, kito jawab be yo, jawab mulut tak apo. Nah, Nabi kato, "من سمع النداء." Nah, "من قال حين سمع النداء." Sapo hok kato ketiko denga be, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yo berkato, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. Yo berkato, أشهد أن لا إله إلا الله. Sapa habih, دخل الجنة. Buleh masuk syurgo. Kalu yo kato pulok, lepah ke be, لا إله إلا الله، اللهم هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Dan Nabi kato, حلت له شفاعتي. Ore tu cerak buleh syafaat aku. Be, jawab be buleh, sedekah lah, make sudoh. Apo nen, nenong apo nen. วันนี้ถ้าใครไม่ฟังน่าเสียดายมาก Insya-Allah. Semangat pagi ni babo, ya, alhamdulillah. Assalamualaikum. Beberapa hari ini muncul di Facebook tentang fatwa dari negara Saudi bahawa buaya halal dimakan. Betul kan Saudi fatwa demikian? Saya tak ada tengok lagi dah. Tapi benda ni, benda khilaf di antara ulama lah. Ore Afrika make. Sayo duk ngaji dulu bawa daging boyo mari. Kerano ore Afrika mazhab Maliki. Dan mazhab Maliki ni asal benda saat ni tu halal, melainke bare hok Tuhe hare lah. Dah ado sebut ke? Dah. Hok Tuhe sebut, ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم. Dihalalke binatang, make melainke bare Tuhe baco, Tuhe sebut hare tak leh. Dan Tuhe sebut ke, iaitu, يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. Nah, dihalal bagi kamu, melainke bagi hok dibaco, Tuhe baco sebut benda hok tak leh, tak leh lah. Ha, gitu. Sebab tu, Tuhe sebut dale Quran, هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Bilo Tuhe sebut, Tuhe kato, Tuhe jadike untuk kamu bagi dale dunio ni. Mako, bilo sebut kato untuk kamu, kamu buleh make. Ha, tu asal dio. Boyo, ado bendo-bendo hok mazhab lain lah. Mazhab Syafi'i, dio ado kaedah dio panggil. Ore Arab keme, bare hok keme, sebab boyo bate buah yo tak leh. Binate buah, panggil jenih buah. Jenih make ore make gapo ni tak leh make kito ni. Binate ni tak leh make. Ado sebut ore panggil, make bare cema tak leh make. Yo ado kaedah dio. Make hok bare siwoh, nyama, ado sebut lagi kitab fiqh. Kerano itu, dah, dio suruh turut apo yang disebut oleh, apo hok di masalah keme ore Arab ke gapo tu. Ha, duk ngajar dah, duk ngajar. Ha, saat lagi dah. Ya, assalamualaikum. Ha, tu. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, babo. Alhamdulillah, selamat ado pagi semualah. Babo ado ustaz royak ko ambo bakpo ore Asy'ariyah ni kato dio sahajo sunnoh wal jamaah, sedangkan ore yang tidok takwil ayat dale Quran tu dio kato mujassimah dan buke sunnoh wal jamaah. Dio kato ayat-ayat tak leh takwil, tapi makno keno takwil. Katonyo tak dok dalil yang sahih dari Nabi dan sahabat yang wajib takwil. Sampai zaman Imam Asy'ari baru ado perkaro ini. Nah, keliru jugok. Jadi gini, Ahlus Sunnah wal Jamaah ni gini tu medau ku. Ahlus Sunnah ore hok turut sunnah. Wal Jamaah ni jemaah rama. Ulamo hok rama. Ulamo ni lah hok tersebar ilmu di seluruh dunio. Nah, ulamo-ulamo ni lah. Contohnyo Imam Qurtubi, Imam As-Suyuti, Imam An-Nawawi, Az-Zarkashi. Semuo saat ni tu imam-imam semuo ni panggil jamaah, jamaatul ulama. Mato Ahlus Sunnah. Sebab tu contohnyo Wahabi apo ore yo? Dio tidok dikiro ke jamaah lah. Deh, jamaah al-a'zam, jamaah al-uzma, jamaah hok besar ke. Hok Nabi sebut, "Alaikum bis-sawadil a'zam," suruh turut rama. "La tajtami'u ummati ala dalalah." Umat, ulamo umat, ulamo umat ni makno ulamo hok seluruh ulamo. Mako itu hok kenonyo. Dan sebab tu kito turut tu lah. Deh. Lepah tu hok Wahabi ni, contohnyo adokoh dio saat ni tu Ahlus Sunnah Jamaah? Dio ado bendo hok serupo Ahlus Sunnah Jamaah, ado bendo hok tok serupo Ahlus Sunnah Jamaah. Deh, pah mereko kato mujassimah, kerano mereko tubik daripado jale ni Ahlus Sunnah Jamaah terbagi pado duo. Pertamo salaf, yang duo khalaf. Salaf tafwid mutlak. Tafwid mutlak, ayat seroh Tuhe, tok tahu makno, dan kito berime denge ayat, kito seroh Tuhe makno harf ayat saat ni, iaitu yad, dan maksud pehe. Nah, lepah tu seroh Tuhe. Ado pun mari kato tange tu ado. Tapi tok serupo nge tange kito, tok leh kito kato lah tu. Kerano tange kito denge tange mutu tok samo doh. Tange sika, tange basika, denge tange mutu tok samo. Tange tu tok samo. Mako pado ketiko tu tok kiro kato dio saat itu tanzih. Tidok dikiro kato dio mensucike. Kerano gapo? Kerano masih ado lagi. Makno dio tu ihtimal buleh ditanggung. Makno kato tange tok serupo, tok serupo tange, ado tange, maknonyo berjisim, berjirim, yo gitu. Sebab tu dikiroke bendo-bendo pesen ini tok buleh. Deh, ulamo pakat kato tok buleh setakat tu. Itu sahajo. Deh. Dan insya-Allah muslimun. Deh, Wahabi ke apo tu ore Isle belako. Deh, cumo ore panggil tok serupo denge as-sawadil a'zam. Tok serupo denge jumhur ulama'il ummah. Tok serupo denge jumhur ulamo rama. Itu sahajo. Dan ulamo hok Tuhe wi kelebihe kepado mereko seluruh dunio ni, kitab-kitab semuo di atah jale ni. Deh, beribu tahun. Deh, 1000 tahun lah. Nah, dan hok ni lah hok tersebar di seluruh dunio semuo saat ni. Dan Isle tersebar denge sebab mereko lah. Dan Isle saat ni kembali ke kelebihannyo, deh, apo ni, kembali kepado mereko. Mereko jaso yang paling banyok kepado dunio ni. Deh, ado setengoh ni jaso gapo? Mulo-mulo tubik, jaso dio memecohke beloh. Kito nok turut buleh ko? Jaso dio memecohke beloh, memecoh beloh. Deh, menghukumke bid'ah, menghukumke fasik, menghukumke sesat. Tu jaso hok paling banyok sekali. Buko negaro tak dok lagi. Asy'ariyah ni buko negaro berapo doh. Deh, merentoh Utsmaniyah berapo ratuh tahun. Nah, jadi khalifah. Lepah tu pulo ulamo-ulamo dulu banyok ke. Ha, jaso mereko tu wi pado Isle tu banyok nah. Adopun hok ni gapo? Hok ni gapo? Jaso ni, hok sayo ingat. Nah, ado pengarang Wahabi. Nah, dio kato Wahabi ni ado duo jaso hok napok jelah lah. Di antaronyo, iaitu dio mengembalike masalah sanad. Tapi sebenar hok lain pun sanad, tidok. Tok leh kato gitu, tapi tak apolah, dio kato napok dio pege denge sanad do'oh lah ore panggil. Oh, hok ni hadis sahih, dok hadis tok sahih. Yang keduonyo, dio ilgha membatalke imam di Masjid Haram lagi kembali pado satu. Itu sajo. Deh, hok napok jelah sikit. Lepah tu hok lain tu merosokke banyok. Di antaronyo menimbulke peperange, puak Daesh, timbulke harakah, gerokke-gerokke yang apo, mengkufur takfiriyah, harakah takfiriyah, harakah tabdi'iyah, membid'ahke ore, berkemoh dale negeri kito. Susoh pulo puak kitonyo ore Isle saat ni tu, kerano timbul satu jemaah ni hok duk melota samo ore Isle. Menyebabke sebeloh lak ni pun jadi jugo. Nah, situ ialah. Sebab tu, dio ni jaso tak dok, jaso pecoh beloh sajo. Tak dok. Suriah hancur. Deh, di Libya saat ni kubur-kubur sodok, sodok kubur-kubur ni teng kereto meku. Kereto gude, sodok, sodok habih. Doh bong kubur, mace-mace. Tak dok buat secaro hikmah. Deh, ha tu jasonyo, jaso dari kerano pege secaro keras. Timbulnyo bendo tu, anok-anok murid yang keras. Deh, berlaku pembunuhe banyok, haraj. Deh, Nabi sebut. Sebab tu wal iyadzubillah. Kito bari daripado puok-puok ni. Deh, kito tak dok keno-mengeno lah. Deh, ha, itulah sahajo. Mereko muslimun. Tapi insya-Allah hadahumullah. Tuhe akan tunjuk mereko kepado ar-rusyд, kepado jale yang betul insya-Allah pado satu hari. Dan kito keno usaho pakat. Wi buleh kito bersatu kembali insya-Allah. Deh, ha, bendo tu kiro penyakit yo tak lamo yo akan hinggo. Yo akan habih lah insya-Allah. Dio kato ayat-ayat tak leh takwil, tapi makno keno takwil. Deh. Ha, makno ayat-ayat saat ni tu. Deh. Tuhe sebut buleh takwil. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warasikhun. Ore bijak buleh takwil jugo. Nah, ado nas yang kato buleh takwil saat ni. Silap di masalah wakaf tu sajo. Mudoh dale Isle. Hok demo tak leh takwil sudoh. Ore kato buleh takwil buleh. Mazhab salaf, dio seroh bulat-bulat kepado Allah Subhanahu Wa Taala makno maksud. Kito tak ganggu. Doh itu sahajo. Doh yakin buleh unggul, minda unggul. Doh, ha, ado bendo-bendo gini ni, insya-Allah. ตามนำสู่ให้ถึงเป้าหมายที่แท้จริง ตามอิหม่าม ถึงจุดหมายที่แท้จริง และเที่ยงตรงสู่สวรรค์ อามีน อินชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบอธิบาย อายะห์ที่ 18 ซูเราะห์ Al-Kahfi deh. Surah Al-Kahfi ayat 18 deh, insya-Allah. Kito nok tengok. Allahu Akbar. Ayat 18 surah Al-Kahfi, وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. Nah. Mako maksud gapo doh Tuhe sebutnyo, iaitu, nah, ayat yang ke-18 ni nyo, dan engkau sangko mereko tu sedar. Ore-ore kito tengok ore duk dale guo Ashabul Kahfi tu kato sedar. Padahal mereko tidur, dan kami balik-balikkan mereko dale tidurnyo. Duk balik-balik ke sebeloh kane, ke sebeloh kiri. Sedang anjing mereko menghulurkan duo kaki depannyo dekat pintu guo. Duk situ. Jiko engkau melihat mereko, tentulah engkau akan berpaling melarikan diri dari mereko. Dan tentulah engkau akan meraso sepenuh-penuh gerung takut pado mereko. Dan kerano anjing duk tunggu, tu sajo makno yang jelah. Wallahu a'lam. Apakah syariat, hakikat, tarekat, makrifat? Apokah syariat? Syariat ni hukum-hukum Tuhe. Nah, syariat tu hukum-hukum Tuhe. Nah, dan apokah hakikat? Hakikat semuo Isle al-haq. Isle ni hok yang benar, hok yang betul. Tu hakikat hok yang betul. Dah, dan ado jugo hurai makno hakikat saat ni tu. Nah, iaitu turut ilmu hakikat. Ilmu hakikat ni iaitu ilmu tasawuf. Dah, ilmu yang lebih kepado, nah, hati lah, lebih kepado hakikat. Dan tarekat, tarekat saat ni tu iaitu, tarekat ni tarekoh, hok demo duk turut ngatik berapo, go tu berapo tu ado, baco tu baco ni tu. Tarekat ni ado betul, ado tak betul. Dah, itu sahajo. Dan makrifat, makrifat ni makrifatullah, iaitu kena Tuhe. Dah, kena Tuhe. Nah, itu sahajo. Wallahu a'lam. Nanti kito nok hurai semulo lah. Tak ado maso. Salam, วันนี้ poso sunat อะไร วันนี้? Terimo kasih baboh. Hari ni nyo poso sunat. Ini hari gapo ini? Hari Rabu. Dah. Esok Khamis. Poso sunat Khamis. สามีภรรยาจะกุจุบได้ไหม Mayatภรรยา สามี กุจุบได้ไหม Buleh kucup deh. Deh, mayat bini, mayat tok laki, deh. Ha, tok laki buleh kucup. Deh, dan bini buleh kucup mayat tok laki. Deh. Ha, buleh hok ni. Deh, sayo tengok doh dale fatwa, ado sebut, dah. Hok ni ni buleh deh. Selepah daripado maning doh tu pun buleh, ado sebut deh. Ulamo ado sebut buleh, mako kito pun turut yolah, caro tu yolah. Pah kalu ado demo kato tak leh, sudoh lah, caro tu yo ore panggil. Nah. Fatwa Mesir apo buleh belako. Salam babo, ambo dari Pinang, lamo tok masuk kuliah babo. Ambo nok tanyo lagu mano caro yang betul kito nok qada solat kito yang doh tinggal sebelum ni, adokoh time Zohor kito buat qada Zohor ke macam mano, dan buleh ke time selepah subuh atau asar kito qada solat? Terimo kasih. Jadi gini, ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, من نام, sapo tido, عن صلاة, tido tok jago semaye, أو نسيها, atau terlupo, فليقضها, maka hendaklah dia qada, إذا ذكرها, apabila dia ingat. ليس عليه كفارة إلا ذلك, tidak ada di atas dia melainkan itu sahaja. Nah, melainkan itu sahaja. Dah. Maknanya, tak ada kafarah melainkan itu sahaja. Dah. Maknanya kena qada sahaja. Maknanya boleh kita qada apabila kita ingat. Maksudnya kalau kita ingat bila kata kita tak sembahyang, kita qada. Itu tanda bahawa kita boleh qada bila-bila masa. Cuma ada ulama sebut dalam kitab fiqh, kalaulah cara kita nak qada, hok banyak tahun cara nak wi mudahnya, sebelum zuhur kita qada zuhur, sebelum asar kita qada asar, sebelum maghrib kita qada maghrib, sebelum isya kita qada isya, sebelum subuh kita qada subuh. Sekira kalaulah kita pernah tinggal semaya 5 tahun, kita qada 5 tahun, kita bayar hutang Tuhan, فدين الله أحق أن يقضى, kita bayar hutang Tuhan 5 tahun habis. Itu sahaja caranya. Dah boleh nak qada waktu lain pun boleh juga. Wallahu a'lam. ผลไม้ที่เขาไว้เราสามารถกินได้ไหม และถ้าเรากินเข้าไปแล้วจะทำให้เราเป๋นนอกไหม Deh. Buoh-buoh hok dio duk wak semoh, beralo, tok kung semuo tu, dio ambik mari wi kito, buleh kito make dok? Buoh buleh make. Hok tak leh make ni tu sembelih. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب. Bagi hok sembelih, sembelih di atas beralo. Buoh kayu tak sembelih. Dan sebab tu buleh make. Puaso sunat ayyamul bid, memang betul. 13, 14, 15 hari bule, memang betul. Deh, sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, hadis riwayat Abu Hurairah, أوصاني خليلي, telah pesan oleh kekasihku Nabi lah, بثلاث, dengan tiga perkara. أن أصوم ثلاثة أيام من كل شهر, bahawa aku puasa setiap bulan 3 hari. وأن أصلي ركعتي الضحى, dan bahawa aku semaya duha dua rakaat. وأن أوتر قبل أن أنام, dan aku semaya witir sebelum tidur. Ni Nurizan Saleh, alhamdulillah, บาบอ เราละหมาดกอฎอมักริบทุกวัน เพราะที่ค่ายไม่มีที่ละหมาด ซอห์ไหมบาบอ หรือเราต้องพาเสื้อไปละหมาดที่ค่ายแบบนี้ได้ไหมครับบาบอ Kito semaye qada sokmo Nurizan ni sak leh. Tak leh dah, berdosa. Tuhan sebut, nah, dalam Quran, فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Kito keno poso, nah, iaitu kito keno كتابا موقوتا, keno semaye di waktu semaye saat ni. Tak leh kito qada nah. Sengaja kito qada tak leh. Ini dosa. Kito takhir semaye luar pada waktu tanpa ada sebab, tidak dengan sengaja, itu berdosa. Tak leh nah, dosa besar. من ترك الصلاة عمدا فقد كفر. Siapa tinggal semaye sengaja, maka telah kufur nikmat. Oleh itu kita kena semaye, ambik kain semaye tu, gi semaye tempat nak kita tu tak apa. Nah, di mana Nabi sebut أحلت لي, apa ni, جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. Dijadikan bagi aku di mana-mana, أينما أدركتكم الصلاة. Nah, maka hendaklah kamu semaya. Di mana kamu dapat semaya, semaya. Tuhan jadikan bumi ni boleh jadi tempat semaya semua kepada orang Islam. Dah bawa, jangan. Dah, kita qada tu tak kena tu. เวลาหุงข้าวเราล้างข้าวสารด้วยมือซ้ายได้ไหม Nah, kita basuh berah dengan tangan kiri boleh ke dak? Boleh, tapi orang panggil Nabi sunat tayammun. Benda-benda molek kita kena buat tangan kanan dah. Makan hok tak leh dengan tangan kiri. Deh. Ha, buat kerjo gapo tak apo, make. Make la ta'kulu bishimal, fa inna syaitana ya'kulu bishimal. Nabi kato syaitan make tange kiri. Tapi Nabi suko kane belako, masuk kane, gotu kane, buat kane. บางคนที่เราถือ Kak Su บรรยาย อยู่ Kak Su. Ha, บรรยาย อยู่ Ha. โอเค บรรยาย อยู่นะ เดี๋ยว Ha. Ha, jadi, dah. เงินที่เราถือกะดา เราสะดะเกาะเดือนละ 500 บาท เราเก็บเงินหนังสือของให้มัสยิด แต่เราไม่กินทีจะได้ไหม Apo ni, duit kito pege gada. Pege gada ni, panggil gada tak leh make. Gada tu tak leh kito make. Kerano kito make jadi ribo. Kito ambik faedoh pado gada. Cumo, nah, kito gada saat ni tu, nah, melainke yo heboh tak apo. Yo heboh, yo gapo duit tu. Nah, heloh lah buleh, ado ulamo kato buleh. Setaro tu lah, wallahu a'lam. ถ้าเราใส่เหล็กดัดฟันเพื่อรักษาสุขภาพช่องปากบาปไหม และเราเสียชีวิตจำเป็นต้องเอาออกไหม Deh, kito buh besi untuk nok jago ni, gigi kito gok sakit, tu tak apo, kalu kito nok berubat tak apo. Pah kalu mati, kalu buleh bue, keno bue. Tak leh bue, tak leh, tak soh bue. Tak tu yo. Kalau kito nok kirim salam kepado Rasul, kepado ore yang nok gi umrah, nok sebut mace mano yang paling tepat dengan syarak. Ni ado Imam Nawawi doh sebut buleh kito wi sale doh kepado Nabi. Kato-kato assalamu alaik. Nah, assalamu alaika ya Rasulullah. Mitok tulung. Nah, apo kito kato assalamualaikum, mitok kirim sale kepado Nabi katik deh. Insya-Allah. Nah, itu sajo. Sebut sale dulu. ผมชอบฟังบางท่านนี้กับเชคอิสมาแอล ลุตฟี ครับ Yo, ini seore yang berjasa di tempat kito. Tak apo, dengarlah tafsir, tak apo. Nah. Nah. Sayo kenal secaro peribadi, alhamdulillah. Deh, ore yang berjaso banyok pado tempat-tempat kito ni. Deh. Dengarlah tafsir, tak apo sapo mengajar pun. Deh, ore mengajar tafsir ni tak mengajar pelik-pelik. Ha, itu sajalah. Ha, sayo hormat kepado Syekh. Deh. Ha, dio seore yang alim, ore yang berjaso di tempat kito. จำเป็นหรือไม่ บาบอ เวลาคนตาย เวลาจะพามัยยิตออกไปต้องอะซาน Adakah mesti kito keno be ore nok tubik mayat daripado rumoh? Ini bendo hok yang setengoh ulamo kias di atas beranok. Bilo beranok sunat, be sebeloh kane, komat sebeloh kiri, mako pado ketiko tu bilo mati pun ulamo kias kato keno be jugo, sunat. Itu sahajo. Wallahu a'lam. Tok buat, buat, tok sir buat, sudah. บาบอ ขอช่วยดุอาขอให้สุขภาพแข็งแรง اللهم إني أسألك العفو والعافية المعافاة الدائمة في دين, apo ni, اللهم إني أسألك العفو والعافية المعافاة الدائمة. Mitok Tuhe wi gagoh sehat. Assalamualaikum, bangsa dan tanah air termasuk dalam ugamo ke dok? Bangso, Nabi kato hubbul watan, kasih kepado negeri tu minal iman ke? Pado ime. Dan Nabi sebut sallallahu alaihi wasallam, man qutila, sapo dibunuh, duna ahli fahuwa syahid. Kerano dio jago keluargo dio, mako syahid. Nah. Wa man qutila duna watani, maso gitulah, fahuwa syahid. Nah. Ha. Ore pertahanke mako itu syahid jugo. สามีไม่ละหมาดไม่พอติดสิ่งเสพติด จะถูกอุจีทั้งครอบครัวไหม Iyolah. Deh, tok laki mengisap ni Allah berat lah, kito susoh habih lah sekeluargo. Meme lah. Puji lah. บ่าวบอกครับ ช่วยดูออให้ผมมีอาชีพเป็นของตัวเองด้วย Insya-Allah deh. Cubolah la ni tu mudoh sebenar rayu ni. Kito jua dale, jua baju, jua gapo dale Facebook dan sebagainyo. Buleh, buleh. Deh. La ni tu peluwe banyok. Kijo mudoh, tok keno sewo, tok keno gapo, rajin je. Rajin deh. Kito apo ni, wi dok, ado baya WeChat gapo semuo deh, insya-Allah. Cari bare jua, insya-Allah. เราจะเผากุรอาน ขาดกิตับ Nok baka Qure ni baka, pah tu kito hok dale sunga. Kerano uya hancur sungguh. บ่าวบอกเลขที่บัญชี หน้าเพจใช่ไหม Yo, yo. Hok ni hok รายการ hok สนับสนุนรายการ doh ni, dok wak beli alak, beli ko tu, beli ko ni lebih kure lah. Dan wak untuk gi apo ni, adolah lebih kure. Situlah. Buleh lah. Nok beli อุปกรณ์ ni, iaitu ado sikit lagi doh, ado remo wi banyok doh mari. Nah. Beli alak buleh paka duo ore ke, bilo yo tigo semuo, yo maha alak ni. Doh kito buh situ gok, kito paka kito, ore buleh wak รายการ duo ore sekaligus. Jadi la ni keno dok wi, apo. Jadi tok adi. Doh, tok molek lah tu, tok sedak. สลามจำได้เมื่อปีก่อนนั้น จุฬาประกาศไม่รายอ แต่บางกลุ่มกลับรายอ เห็นได้ชัดว่าอิสลามในประเทศเราไม่สามัคคีกัน แข่งขันที่จะเอาชนะกัน Yo, meme lah. Sebab tu lah kito keno doh turut pemimpin tak apo. Hok ni panggil hukmul imamah. Masalah hok imam ore panggil. Doh hukum-hukum hok ore pemimpin. Buke semuo ore buleh suruh gitu dok. Puaso sunat Isnin baru ni 13, 14, 15 Rajab. Iyo sekali dengan puaso hari putih dan esok terus dengan puaso sunat Khamis. Kito puasolah kalau mampu Isnin hinggo Khamis. Niat kerano Allah, yo. Alhamdulillah. จำเป็นไหม เวลาคนตายต้องอาซานก่อน Ni jawab doh sak ni deh. รุกนอิสลามนอกจากละหมาด poso อย่างอื่น qada ได้ไหม Deh, poso keno qada. Doh. Semaye keno qada. Haji keno wi ore lain buat tulung, kalu mati tak dok buat lagi lah. Zakat keno qada. Deh, kalu tok keluar. Wallahu a'lam. Terima kasih ว่า sayaรู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่วันที่ 1 saya qada มาตลอด วันนี้จะพาละหมาดไป Yo, alhamdulillah. Doso doh tok leh tulisan, keno semaye doh, semaye. Di tepak mano-mano pun. Jange malu. Doh, kito buat apo hok kito lah. Hok Tuhe suruh besa pado sapo-sapo suruh lagi. ผมที่ร่วงของเราต้องเก็บยังไง Deh. Rambut hok lepah doh, jatuh doh sak ni tu. Ado setengoh ulamo kato masih keno jago lagi, tapi banyok ulamo kato tok keno jago doh, tok apo doh, tok jadi aurah doh. Keno cabut pado tubuh kito. อยากถามว่าบ่ทำบุญคนตาย หรือ กุนุต อารวาห์ ทำกิน 7 วัน 40 วัน 100 วัน ในระหว่างพุทธกับเราดูคล้ายกันเหมือนกัน เพียงแต่พวกเราอ่านกุรอาน Deh. อยากทราบว่าเขาเลียนแบบของเรา หรือเราเลียนแบบเขา และมันเป็นประเพณีหรือศาสนาสั่งให้ทำ Wak 7 hari, wak 40, wak 100 hari, semuo sak ni tu ialah, nah, kito berhimpun kerano 7 hari sak ni panggil seminggu doh 7 hari, jadi demo pun 7 hari jugo seminggu. Kito jadi betul lah hok tu nyo. Tak dok turut demo, kito tak dok turut demo, demo tak dok turut kito. Deh, kito tak dok, kerano seminggu doh 7 hari ke. 40, 40 ni ado nombor 40 dale Quran ni. Nah, حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة, so 40. Dan Nabi Isa pun dah gi di Bukit Tursina 40 hari. Dah, mako jenih-jenih 40 ni yo bagi munasabah. Dah, satu munasabah kito tak dok turut dio, dio tak dok turut kito. Dah. 100 hari ni jare-jare ore buat, tapi ado ore buat 100 hari. Lalu 100 hari. Ado kito tiru demo? Tidok. Demo tiru kito? Tidok. Dah, itu ado kerano munasabah tu dio samo, panggil lebih kure gitu je. Dan tidok erti kato kito buat tu kito serupo demo. Dan tidok jugo demo buat tak makno kito, demo tiru kito. Dan لكم دينكم ولي دين. Agamo mu, agamo mu, agamo kito, agamo kito. Dan buleh ke dok kito berhimpun baco Quran semuo? Buleh. Kerano ado hadih ke, apabilo kito baco dan kito berdoa, itu sapa pahalo. Dan bilo kito baco Quran dan apo sahajo hadiah pado si mati, mako sapa. Itu saja, tidak menjadi masalah. Wallahu a'lam. Ore nok buat, buat, bendo ni khilaf ulama. Nok buat, buat, tokse buat sudoh. Jange kito menjadike satu masalah hok yang kito pakak menyebabke rengge di antaro kito. Tuduh-menuduh dan sebagainyo. Wallahu a'lam. หลักการขอดุอาในการละหมาดตะฮัจญุด ขอหลังละหมาดของแต่ละ 2 รอกะอัต หรือขอหลังละหมาดเสร็จทั้งหมด Deh, kito semaye sudoh siap semuo, mako kito berdoa. Deh. Ha, tu. Ado sebut ke, doa ni lepah semaye ke? Ado Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah, ado sebut من توضأ, sapo ambik wuduk, deh, فأسبغ الوضوء, kemudie dio وأحسن وضوءه, dio elok wuduk, ثم قام يصلي ركعتين, deh, maye duo rakaat. Nah, يحسن فيهما الذكر والخشوع، أعطاه الله ما سأل. Tuhe wi apo dio mitok. Maknonyo, dio berdoa selepah dio semaye. Wallahu a'lam. เราแต่งหน้าเพื่อไปทำงานทุกวัน สามีไม่ได้ว่าอะไรบาปไหม Masalah แต่งหน้า sakni tu keno tengok. Khilaf ulama pado masalah kito buko muko atau tidak buleh buko muko. Di atah ulama hok yang mengatakan buleh buko muko, mako kito แต่งหน้า, kito jangok sekadar untuk mencucike muko sajo, tidak menarik ke ore, tidak memfitnah ke ore, mako itu tak apo. Tapi kalu ado, kito paka sakni sapa ke menarik, napok jangok telajok doh lah. Ore lain, menarik ke ore raso nok tengok nok gapo, mako itu tak buleh. Fitnah. Itu sajo, wallahu a'lam. ถ้าไม่ปอซอวันแรกของเดือนรอญับ จะปอซอวันท้ายของเดือนได้ไหม Deh, bule Rajab seperti bule-bule yang lain, tidak ado yang mengatakan bahawa keno ado poso tertentu, tidak. Buleh kito poso Senin Khamis, kito buleh poso Ayyamul Bid 3 hari sebule, dan kito buleh poso hari mano-mano. Deh, wallahu a'lam. Kalu kito lalai subuh, nah, pah kito bangun qada lewat, buleh dok? Deh, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "إذا ذكرها فليقضها إذا ذكرها." Hendaklah kito qada apabilo kito ingat. Keno qada selalu bilo kito ingat deh. Kalu kito tido tak kabar, kalu kito kabar, kito sengajo, doso. من ترك الصلاة عمدا فقد كفر. Tak leh. ที่ทำงานไม่มีช่องให้ละหมาดเลยบนถนนจะทำยังไง Tak ado tepak semaye, mako جعلت الأرض مسجدا وطهورا. Semaye kat bawoh kayu tak apo. Doh, gi cari pak tepuh, tah kereto, lek pongek kereto, tah apo sejadah. Semaye lek tah tu. Tak apo. Kucuk tange ibu bapok sampai hak rukuk buleh ke dok? Ha, kito tunduk. Tunduk kucuk, cucuk ibu bapok tak apo. Doh, buke ore panggil kito rukuk, tak ado rukuk, tapi nok kucuk je tange duk bawoh. Doh, itu sajo, wallahu a'lam. Ado ore basuh pado wanito sebelum buwe, bagaimano kalu pak wanito dibuang dalam tong sampoh sahajo, mohon babo jelaskan. Gapo, eh? Pak gapo ni, sayo tak pehe ni. Ado ore basuh pek gapo ni? Tak pehe, eh. Mohon maaf ni. Sekarang ado pondok-pondok meminta derma dengan cara membaca Quran untuk hadiah ke si mati. Jadi sesiapa yang ingin bacaan tersebut dihadiahkan pahala ke keluarga kita yang sudah mati, mereka mintalah derma misalkan 100 ko untuk satu orang mati. Bagaimanakah pandangan agama tentang hal tersebut? Deh, buleh dok make upoh? Ado setengoh ulamo kato make upoh sakni tu, Quran bilo make upoh, deh, tak buleh pahalo. Doh. Dan ado setengoh ni ulamo kato tak buleh, tapi doh, ado setengoh ulamo kato kito buleh upoh ke haji, wak haji, buleh upoh qada poso, dak buleh harus. Mako kito jugo buleh kito upoh wak yang lain. Itu sajolah untuk amal ibadat. Deh, kato setengoh ulamonyo, tak dok bendo, tak dok warid mulo, mako tak leh kito nok upoh. Wallahu a'lam lah. Sayo pun tak tahu jugo lah. Deh, sapa ko upoh ni. Takut cari make ke gapo. Apo kalu kito lalai subuh, pah kito bangun lewat, buleh dok? Nah, bangun lewat sengajo, doso. Itu sajo. Najis di bawah sejadah adakah sah semaye? Soh. Ha, yo tak dok tanggung kali. Rocok qada. Nah, ke apo tak pehe? มาประจำเดือนต้องกอฎอละหมาดไหม نؤمر بقضاء الصيام ولا نؤمر بقضاء الصلاة. Tak dok suruh kali qada semaye bilo mari uzur. Qada poso sahajo. Terimo kasih semuo yang masuk. Leh, alhamdulillah pukul 8 dah. Sapo nok surat doa auradus salawat wa ad'iyatul munasabat, mako buleh deh. Ha, sapo yang nok mako inbox mari, ni duk jua sokmo gitu lah deh. Ha, buleh inbox mari. Lepah tu pulok sapo yang nok berkongsi lah deh, nok beli alat untuk nok beli bare alat ni deh, untuk nok buat รายการ kito lebih maju lagi lah. Buleh buat duo ore, tigo ore. Deh, ha, kito buleh buat tep-tep bilo buleh ajok ore panda banyok lagi. Mako deh, mohonlah puok-puok kito pakat. Ha, gitulah sajo. Deh. Ha, lepah tu, itu sajo, terimo kasih hari ni semuo. Insya-Allah, Allah Taala menjauh kito dari segalo penyakit. Tuhe jugo jago kito dan Tuhe wi selamat kito dan kito jugo dijauhkan daripado uruse kito, dipermudah segalo uruse, insya-Allah. Amin rabbal alamin. Terimo kasih semuo yang masuk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.